Eskola Báziku Sentrál, EBC, terseiru siklu Laulara, Postu Administrativu Laulara, Munisípiu Aileu, tinan 10 ona la asesu ba bee moos. Diretór eskola Alessio Soares informa, durante tinan 10, estudantes no profesór Eskola Báziku Sentrál, EBC, terseiru siklu Laulara la asesu ba bee moos loroloron, no bee ne'ebé konsumu liuliu ba merenda eskolár simu husi komunidade ne'ebé hela besik eskola. Iha eskola ida-ne'e hasoru difikuldade mak hanesan daudaun bee moos. Depois, hanesan daudaun ke ba merenda eskolár, dapur ladún di'ak atu atende ita-nia sira. Aleinde ne'e, EBC terseiru siklu Laulara hasoru difikuldade sala de aula ba terseiru siklu nian, ne'ebé nia didin ho kakuluk hahú aat, no koziña ba merenda eskolár mós kondisaun ladún di'ak, no nia parte rasik hato'o ona proposta ba governu atu hadi'a no ba oin espera bele iha solusaun lalais ba difikuldade hirak ne'e. Ita-nia konstrusaun eskola ba terseiru siklu hanesan daudaun ita-boot sira haree daudaun. Haree rasik eskola ne'e tinan oin-am labele uza ona tanba eskola ne'e aat daudaun. Ita-boot sira haree daudaun, ba ne'e kalian unu daudaun, anin foti daudaun. Tanba ne'e mak ami jere hela ba ita-nia na'i-ulun sira. Hanesan daudaun vizita mai haree ne'e bele haree hela atu nune'e programa ba oin atu bele implementa programa sira-ne'e. Eskola Báziku Sentrál terseiru siklu Laulara rasik ho totál estudantes 473, profesores 17 no sala aprendizajen hamutuk 16. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP.